Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti may sarabi. Naklat ni Padre Simon, gaputad da tinangawag itinagan na. Ngem iti talyawan ti padi, awan mo't tinakita na at tao. Pinalagipan man nga rudan ni Hepe Salvador ti gayem na apadi. Iti may sa agundaway, impatong palen de Hepe Salvador ti panang raid da iti may sa pasdek. Ket dita, sumagmamanong armado ti nakumagda, ket nakakumpiskar da pay iti droga. Kabayatan na, napan ni Don Leon itayan ni Mr. Wong, ket plinano dati amin, tapno sandang agpadpada amay pasubo. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Anya tinyawag kan katitao, Mr. Wong. Naalamid nan, misyon na. Good. Oh, apa yang nagsanay kay tinawag Mr. Wong? Leon, Di mo ko na na masayangan ka kadagiti taom a pinapatay mo. saan? Tanapat-patay kalatkat ko. Good! Dahil tati ka pintasan anangag kumanipod ken ka, Mr. Wong. Leon, Panag ko na, no kasano ti panagbalinta nga agpartner iti droga. Rombang laeng nga agpartner tamat laeng iti bango naman negosyo dito'y balwarte. Alia, Panunutang laengen, Mr. Wong. Awan to Apolos ti Aberya mapasama kiti negosyo no kasusyo na. Awan to Apolos ti Romswa pariko. seke, Leon. Umalaw ko takon. Agsusyota, tapno na nayas talay negosyo. Anya tinapasamak, Mendez? Adda nang raot iti safe house, Chief. Natay amin dagiti adda iti safe house. Anya? Madamata investigasyon dagiti kakadwa. Ala, tumulong tayo, P.O.1 Mendez. Bareng no matrace tayo, no asino tinangaramid iti kastoy. Hello, Leon. Pinagsubli ko dita ni Bogi. Tapno at nakatwayo. Ha? Apay? Si Kangay, Leon. Medyo mabayagan siguro dito ayan ko ita. Napatig ngamin ta sa sikaswan mi ti kasosyo. Leon, Kasi tinakon-akon na. Pinagsubli ko dita ni Bogi. Tapno adda kadwa dagiti adda di tamang banbantay ka na kayo. kaano ka nga rod nga gawid? Diyak pa may bagadyo na. Gamti ka na niya ibilin ko ka. Saan mo aliplipatan? Saan arumbang nga mamuan ni Monica ti pudno may papaniti negosyo? Isungan na dam kumakan hayon titignay mo dita. Wan, Leon. Mangnamnama ka. Maladinita na kiti napasamak natin. Simon, Nalabit na pinapatay madlang dagiti kakadwa na, dagiti nakamagyo. Tapno sigurado asaan dan ang makaited pa iti impormasyon. ti pakas daawak. Ket kasano ana amwanda. No sa dino a safe house ti ayan dagiti nakamagmi. Narding, amangan met no adda itta kadagiti taom. Simon, Tano panunuto man na imbag. Imposible ang maamwanda no ayan dagiti nakamagyo. No awan ti traidor kadagiti taom. kinapudno na. Idi pa'y laeng. Addan kasta nga atap ko, Simon. Isu na laeng, tadyak kayat ti agito dulatan, ngawan tinatibkar apamanek ko. Ayan ngamin ni Papa. Di na imbaga, iha. Ngam impakada na ti di na panagawid. Anya? Saan ta kat magdanag? Tanatalgad ti amam iti ayan na. Isu nga rod a binilin na ni Bugi nga agsubli ditoy. Tapno adamang idaulo kadagiti mangbantay kada tayo. Amom, Mama. Iti kasta nga aramidan ni Papa. Tumiptip kar ti atap ko. Ha?
Anya nga, atap mo, iha. Nga daa talaga ti ilimlimad kanyak ni Papa. Boss, anya ter aramidan ni Don Leon ditoy. Ayon na clip, Leon Maximo. Anya trip, boss. Himanugo ta kag sosyo kami, bangunak ni Kosyo. Anya, ngem boss. Amumat atoso ni Don Leon. Maximo. Di kag tanag. Sak makamu. No toso Leon. Natos toso wakpay. Amom ta, Maximo. Kanayon nga ibaga na ti kasta, Ma'am Chona. Anya, Dahita ti agpaiso. Ngam kas itibilin nyo. Kanayon met nga ibagak asaan arumbeng apagatapan na ti amana. agyamanakan ka ising. Talaga asipod pa idi. Si kanti kanayon amang tultulong kanya. Ma'am Chona. No saan agapukan ka, jakon amuno niya pa'y tirumbang aramidag. Iso asika ti makatultulong kanyak iti dakkel. Ita nakapagsalita ta na impag, Leon. Tulungan na ka di mangipaipos, Loga. Awan ti parikot, Mr. Wong. Itilas odla ang ti sumagmamanungal daw. Sigurado ang maibusen dagiti droga. Good! Kasta talaga kayat ko, Don Leon. Sa lumbang agpayag Loga ikot tayo. Nas ka nagpalin kwalta dagiti Loga. Rumbang laeng, Mr. Wong. Iti kasta, mayat ti bingay. Talaga mo, Don Leon. Kas napaksalitaan ta. 50-50 pingay. Awan sulok, awan kulang. Kumusta ang investigasyon nyo, Nardin? Awan pa'y lang nga rutina sayat ang nagbambanagan na, Simon. Anya? Dahil tati agpaiso. Ngam saan kami agsasardeng? Ar-aramidan mi ti amin. Tapno maduktalan mi ti kinasya sino dagiti suspek. Sapay la ko matagbaligi kay to, Nardin. Kasi mat ngamin dagiti kakadwayo ana isagmak, iti dayja na pasamak. Pudno dayta, Simon. Nang runak at nakaibatak iti karika dagiti naulilada. Nga aramidat ti amin. Tapno makam magtisuspek anang patay kadakwada. Duwang aldaw kan talo arabii, adi ka nagawawit, Papa. Napanam ka di. Muni ka, iha. Adalang amin inasikaso. Sa nabali, iha, tada akong diti balay. Ada ka di pa kainaigan ti araramidam? Isong awanan ti mangbutbutang kada tayo, Papa. Nadla ko ngamin amanipod idi na kumikom kan. Awan matan ti maaw-awat tayo apamot butang. Nasaya at mat. No nagsardengan di mangbutbuteng ka na tayo. Papa, Ngam da ito iti pasigurado kan ka, iha. Awan ti pakay naigan ti negosyo iti anyaman na mapaspasamak. Tandaan ang dayta. Naglaka na ipaibos dagiti epektos, boss. Tinong pal, Don Leon, kalina is umakam mo, mangidispos ka dagiti Loga. Boss, Iso para konak. Husto desisyon ko makisosyo kan kuana. ang aganad kayo lata, boss. Maximo, ti kaagtanag. Sarag baligi Leon palano naklaytulan. Siguladwag iso umunatangad balsanga. Boss, Sarak paunaan kan kuana. Numadlaw kon double close nak. Patay kon dagos tay Don Leon. Anya ti pagladladingitan, Jonah. Tinangag ko itay adamag. Nga damanan nakamaamos ang napasamak dito San Bartolome. Anya dayta napasamak. Adamanan naramas ang minor de edad. Anya? Day tatiagpaiso, kat talaga ang makapadanag. Anya ka lagi tinaya. Kasla saan ka pa'y laeng anairwam.
Madanagan ak namin, Leon. Awan ti rumbeng nga pagdanagam, Chona. Kas iti kanayon ni bagat. Awan to ti asino man na makamoy ti amin. Agtalinaed, apalimod ti amin. Droga ti makagapo. No apay nga adda dagiti kakasdi a krimen, Yaya Ising. Monica, No nga minaddan iti impluensya ti droga ti tao. Dinan amunoan niya ti mararamid na. Makaaramid tumatan iti nakamamas a krimen. husto ka, balasang ko. Talaga a droga ti ramot ti amin a kinadakas. Yaya Ising. Ngam sa nabali. Ta sigurado asaan met nga agsardeng dagiti pulis. Amang kemeg kadagiti adda pa kainaigan na iti droga. Husto day ta, Yaya. Saan nga agsardeng na Happy Salvador, amang tiliw kadagiti managdakdakas. Boss, andan da Don Leon. Si kakit timat, Maximo. Di ka kadi paila na ilwam. Saan man, boss? Isu na lang taging gay takit agdwa-dwa akpailang kan kuana. Para kunam kadi kat si bubukelan panagtalek ko, Leon Locante. Nyati kayo ito asawan, boss. Amom napunasen panagtalek ko kan kuala. Alalamidak lang kastoy, tapno wantakas mapasamak ni Kosyo. Ngamno panagtalek. Napayagan na punas parak talag ko ken kuara. Tantaan am daita, Maximo. Nakuna kanyak ni Nartin. Anakaro kano ti inaramid ti suspek. Mayor Arugante. Padre, Dagiti lang dupang ti makaaramid iti kasjay anakam amas agremen. kastamot ti atap ko, Padre Simon. Mayora, Awan pa'y mo tilid da Hepe Salvador. kasta ka di, Mayora? Wan, Padre. Kinapudno na. Kinasarita kon itinalapat itay ni Hepe. Kat imbagak kan kuana anasken amasulbar dati krimen anapasamak iti kabiitan na panawan. Nga mismo ani Hepe tinagkuna amarigatan da kano. Anya? Day tatiag paiso, Padre. Kaya rigan da kano itatiag sapsapul iti dagom iti ayan dagiti garami. Isu nga agdua-duaak, numarisot adagos tinapasamak a krimen. Sigun iti autopsy report, talaga naramas ti agtutubo. Sakbay a pinatay da. Diyos ko. Pakawanin nakti Diyos, Simon. Ngem no naira nalaang anatiliw ko ti suspek. Talaga patayak. Anya? Diyos ko. May sakamat Nartin. Sana rumbag akas ta ti pampanunutan. Sana rumbag akat telem ti biyag ti may sa ataw. Simon, managdakdakas ti patayak no bilang laang. Uray pa'y Nartin. Kasanuman ti kinadakas ti tao. Rumbang lamay kan iti gundaway ngagbaliw. Simon, No kaya't mo mapaksyat ti agraraira kinadakas. Nasken ang mapaksyat mo ti ramot ti kinadakas. Ket dayta ti droga. Makapaalarman ti panagraira ti droga, Nartin. Ket no agtultuloy dayta. Sigurado nga adu pa'y ti mapasamak anakaam-amas a krimen. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Nakapagkinawatan da Mr. Wong ken Don Leon, nga agsosyo dalangen iti negosyo abangunan ti insig iti ili ti San Bartolome. Nasdao ni Maximo iti desisyon ti amo na nga insig. Ngem kinuna ni Mr. Wong awan ti rumbeng nga pagdanagan daytoy. Gaputam muna ter aramiden na.
Dagos nga roda nagtignay ni Don Leon, ket isun tinakakaamuan ang idispatsyar kadagiti nabatbati pay nga epektos. Kabayatan na, nagsarita de Jefe Salvador ken Padre Simon. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Simon, managdakdakas ti patayek no bilang laeng. Uray pa'y Narding. Kasanuman ti kinadakas ti tao. Rumbang lamay kan iti gundaway nga agbaliw. Simon, No kayat mo mapaksyat ti agrara ira a kinadakas. Nasken a mapaksyat mo ti ramot ti kinadakas. Ket dayta ti droga. Makapalar man ti panagraira ti droga, Narding. Ket no agtultuloy dayta. Sigurado nga adu pa'y ti mapasamak anakam amas akrimen. Simon, Ket ipalagip kumanankan ka. Sana solusyon ti panang patay mo iti managdakdakas ama kambag mo. Rumbeng lang kam iti gundaway nga agbaliw ti may sa tao. Agbutang ka kuma iti Diyos, Narding. Awan mat siguro ti makunam, Mr. Wong. Naaramid kon ti kayat mo. Na-dispatcher ko amin dagiti nabatbating epektos. Talaka pilipakan ka, Don Leon. Noanya ko na may sualamidam. Talaga, met. Iswa mas dawak. No apay ang nagduadwakan kanya. Naipakakon kan ka, Leon. Ada na pasama kopilasyon polisya. Sumagmamano taok na patay. Natiliw pa'y loka. Mr. Wong, ang mga nalipatamon. Saan pa'y anadanon ti eksakto apitya arumbeng ang may deliver dagiti droga. Ngam, kalaat niya inawagan na. Kat kunam nga adan dagiti taom nga ag-deliver. Saan ka di? Ha? Iso ano panunutin na naimbag? At damat nagkurangam. Di mo tinungpal timbagakan ka. Di mo tinungpal ti saritaan ta, Mr. Wong. No nagtungpal ka kuma, saan ang napasamak ti kasjay? Iti pa nagsarsarita mikin ni Monica. At damot punto dagiti imbagbaga na ket Ma'am Chuna. Nga anya, ising. Adroga ti makagapo dagiti mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Ha? Agpay sumag saan kaday, ma'am. Nagaduitan dagiti makitam dito'y San Bartolome adupang. Kaaduan dagiti agtutubaw. Isu a nagtuturad da nga agaramid iti may kaniwas. Ngem numapaksyat ti droga akas kuna ni Monica. Sigurado amapukaw maet amamin pinsan dagiti agar aramid iti kinadakas dito'y ili tayaw. Dimbagasa kun ditoy, takayat ko tinapintas at damag, Jefe Salvador. Mayora, adan lead me. May papan itinaramas a minor de edad. Good. Amo yun, tiki na siya sino na. San pa'y? Ngam trabahuan dagiti tao. Nasaya at no kasta. Barang matiliwyo iti kabiitan a panawan. Sapay la ko ma, Mayora. Laglagi pa Jefe. Nagadun tinapasamak anak amamas a krimen dito'y San Bartolome. Nga mabilbilang payla ang tinasulbar niyo. Iso asayatan nyo kumamot ti trabaho yo. Tapno awan ti makuna dagiti umili. Mamatiak nga iti saan niyag bayag. Mapunas metlayen ti dwa-dwa kanyak ni Mr. Wong Bugi. Madlaw kong amin niya dalata na batbati a panagatap na kanya. Ngam, kabaylak nga agasan da ita. Patsag nga mo yung tararamidin nyo, amo. Talaga met Bugi. Nangrunag at addaak dito'y teritoryo. Anya ko matiserbina ngay asyak ti makuna aking pinditoy. Nujakit din amo ter aramidag. Saan atikas kin ni Mr. Wong Lang ti makabael amang paksyak kanya? Nagkita ka ti driver bodyguard ni Don Leon.
Kat nakasagana dahi di amatay kan pumatay. Para iti amo na. Maximo, Talangkyaw. Bayat ti panagsarita yo ni Don Leon, boss. Kas nabilbilangin na, numano amin dagiti kakadwak nga da dito eh. Apay nga gisam kayo, boss? Maximo, iti karito nagtignay ta iti takas. Sekolado mapersay-persay da, iti kado bala manglusok bakida. Putno rita, boss. Iso inton sumalono at tatamanan. Siputan nyo lata dayjay poke. Taulay sak, tsak magustuhan tik-tik na. Kuyugan na kiyaya ising. Mapanta ka di ijay simbaan, Monica. Mapanta nga umuna ijaayan dagiti tultulong nga kiyaya. Mangtid tamanan iti tulong. Ay katwan balasang ko. Sigurado maragsakan manundag ijay. Husto tinako na, miyaya. Ay wan, jay ngay na ko na ni Hepe Salvador kun ka. Ha? Di mat ko na ano adda kakasta nga aramidam. Kat ipakaamum kan kwa na. Tapno maipaayan na ka iti police escort. Yaya. Awan mo't dakas na no agtungpal ka kinihipe. Laglagi pa ang balasang kaw. Agraira itanti kinadakas. Agduduman akrimen ti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Iso akasayaatan mo't laag no masigurado ti talged ta. Sana gaputawanan ti madmadlaw mo ijay, kat kunaemon anatalged ka, Simon. Darding. Saan tayo nga mo? No kaano manan ngagpakita, wenno agparik na ken kajay saan tayo pa'y nga ammo, amang butbutang ken ka. Darding. Mabalin kamat nga awagan na dagos no bilang. Sana ya. Simon. Isu nga ure i-pull out mo dagiti taom nga da iti simbaan. Natalged kami ni Jay iti sakristan ko. Simon. Laglagi pam kumakanayon. Mabitla nga. Ni Monica ti umawag. Sigurado ka nga da police escort you, iha? Juan, Mama. Inawaga kitayan ni Hepe. Monica. Di ka kumagdanag, Mama. Imbagag matankan ka. Kuyugan da kami da Hepe. Simangpat ka din ni Papam. Awan da pa'y mat ka ni Mang Bugi, Mama. Mama, di kay kumagdanag? Diyak na kuman inyawag kan ka ti amin no kastamat lagayam. Kwa, iha. Pasensya kan. Oh, saan kan ngagdanag, ha? Adamad da Hepe akadwami kaniyaya ising. Sige, aganad kayo. Agyamanak, Mama. Bye. Bye. Naskan ngag sigurado ak. Awagak mat ni Hepe. Talagamat nga sigurado ni Mayor arrogante niya. Naku naman, Simon. Sinigurado na kanya. No talaga akinid daw ni Monica ti panangkuyog dagiti pulis kanakwada. Sabagay, saan tayo ang mababalaw ni Mayor? Talaga ngamin nga graira itan ti kinadakas. Ket talaga mo ta nakabutbuteng. Simon. Narigatan. Ang mga nuanyakit di mo ti mapasamak no bilang lang. Naku naman. Kat naimbag, tanayra na nga da ka itay ijay presinto. Iso ang nakasurot kamat. Napintas dagiti materialis nga naramat dagiti trabaho diti building. Materialis puertas talaga. May rano dagita ni Tidaytoy. Gapotag susyo kami kini Mr. Wong. Ano nga natatipag ang kanyak ni Mr. Wong? Hello, Mr. Wong. Don Leon. Ani alalamidam di tamay pat-patak terpilting. Bilibag ka dagiti taom.
Impagam mo dadagos nga daag ditoy. Tolyon, apay ataka dita. Nagpasyarag laing, Mr. Wong. Agsosyutan, saan ka di? Siyempre, kaya't kumat makita no husto mo't laing ti mararamid ditoy, adeso. Siputan ti tao tayo ti amin agaraw ni Don Leon. Payat ti kadana ijay, boss. Kod. Talakawan palagtalag ko dahi chay, Leon. Amok to so dahi chay. Boss, Awan kayam. Dajay barigal na, poke. Haya na. adamot la tao tayo mang sipsipot kan ko na. Adala ka no iti unag tilugan nga inaramat da. Sekolado kayo. Awan, boss. Di kang danag. Sanda makaarami di dakas no dahi tati pagdanagan nyo. Binilin ko dagiti taok ijay ano adamadlaw da asabali atig na ida. Tiraan da idan. Aniya. Dahi tati agpaiso, boss. San tayo matsiguro nga itulaw katag ijay manen atat tao. Ti pakaigapan, ti pagparikutan tayo. Talaga saan ka latta makaliplipat, Monica? Apay ko mga nga aramid at dayta, Padre Simon. Adagamin dagitikas kan ka ti estado iti biyag. Ang naglakada ang makalipat. Ad-adapay dagiti daduma. Maminsan dala nga agaramid iti kinaimbag. Nga maminado damahet nga agaramid iti kinadakas. Padre. Adun ang lugar tinagtang ko, Monica. Ket dito'y lang San Bartolome tinakakitak titikas kan ka. Ni Padre Simon man. Paspasablugan naksa. Ni, saan, Monica? Ibagbagak lang kan ka ti agpaiso. Hello, Leon. Apay agyak na sangpetan dito balay da Monica kanising. Sa diro tinaparanta. Imawag itay kanyak ni Monica. Itulod dala ka no dagiti tulong akasapulan dagiti marigrigat. Pinalubusan ida. Di matimbagagkan ka delikado. Nagsigurado ak. Adda police escort da. Anya. Dahil tati agpaiso. Iso di ka kumanagpungtot. Saan ko mo tamabalin alapdan ni Monica? Amumutan no anya ti ugali na. Sigurado amaklat ni Don Leon. Apaman ang makasangpot tayo di mansion na, boss. Talaka, Maximo. No di natapadanunan. May sakayat sa wantay ta. Sana puno panakisosyo na kanyak. Boss, No maminsan. Tapno maparagnagkam na puno kan kamay sa tao. Ikakala malamiden di nakayat. asan nga ta pagramutan dahi ta tinakarkaro? Asan nyo pagkinamatan, boss? Nakasaganak dahil tapanag, Maximo. Ngam Leon, sikolado sa nakasagara. Amin mapasamak nagpagtan me. Talaga ajak ni namnama da ito ayo umay mo, Mr. Wong. Pasensya ka, Leon. Siyempre, kas kasusok ni Koso, amok na singat tatong kalmaysa. Iso amok open ak mansion mo. Of course! Awan ti parikot, Mr. Wong. Iso na lang, tadi kamat nyamin impaka mo kanyak. Tapno nakapaisagana ako maiti special para ken ka. Oh, level man, Leon. San importante special po tahe. Dinapateg, pinasangpay na mansion mo. Anytime, Mr. Wong. Si Kapay, tijak pasang bayan ditoy. Kasusyo kay tinegosyo. Kaya tasawan da ita. Kasla ka pamilya kamatan. Oh, good. Wakuswak da ita impakam, Leon. Pakalagsakak da ita nangag ko. Talagamat nyamin. Iso... Oh, apay Don Leon. Apay salimadeng ka. Itay nagsaldeng kotse Batog Mansion. Anya tinagdanagan ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama.
Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.